Chicos, hoy vamos a hacer otra vez el slime de foamy, pero va a ser de un poco diferente. Entonces, los materiales que vamos a utilizar es un potecito de agua, crema, un poco de Vaporub, foamy, una tacita, un poco de jabón y una cucharita. Entonces, espérenme que traigo la cucharita. Bueno, chicos, no tengo cucharita porque mi mamá me la botó. Entonces, vamos a utilizar la tacita. Tenemos que utilizar las manos, entonces. Vamos a sacar los foamy. Yo quiero revolver un color. Entonces, vamos a usar negro. Vamos a meterlo aquí en la tacita con bastante rojo. Pues no sé si gastarlo todo. Yo creo que no lo voy a gastar todo. Voy a dejar un poquito. Entonces, miren. Entonces, voy a colocar aquí súper bien. Lo voy a colocar aquí los dos, miren. Y vamos a echar un poquitito de agua. Poquito a poquito, miren. Ahí, o sea, no es echarle agua, es como mojarlos. Aquí tengo un palillo, pero esto no me sirve de nada. Entonces, tenemos que mojarnos las manos. Perdónenme que ahí creo, no sé si se ve, pero mojé la cámara. Vamos a revolver. Este casi no me gusta porque es que mire, me deja las manos negras. Ahí casi no la alcanza a ver, pero así. Entonces, como ya está muy seco, le vamos a echar otro poquitito. Otro poquititico. Entonces nos va a quedar este slime súper bien. De verdad no quiero hacer el video tan largo. Tenemos que revolver bastante hasta que el color se vuelva bien. Entonces voy a revolver y ya. Bueno, chicos, ahí para el video porque es que para no mostrarles todo el proceso. Entonces ahí ya revolví súper bien y miren cómo quedó este color. Entonces ahora vamos a echar esta agua de colores que queda aquí. Y vamos a echar un poco de crema. Puede ser líquida o de la más espesita, la más dura, que yo siempre la uso. De todos mis videos yo las uso. Nada más un poquito. Que la crema le hace un poquitito pegajoso. Vamos a echarle un poquitito más y ya, porque es que yo en todos mis videos digo que voy a solamente un poquito y siempre termino echando un montón. Entonces, ahora lo vamos a volver a meter aquí en la tacita ya después de echarle eso. Y vamos a echarle un poquito de Vaporub. Ya, así, poquito, no tanto. Como un medio dedo. Entonces vamos a echárselo y a revolver. Muy bien, muy bien, muy bien. Y ahora yo no lo quiero tan largo. Ahora sí le vamos a echar un poquitito de jabón de manos. Tiene que ser exactamente jabón de manos. No puede ser tanto. Tampoco puede ser tan poquito. Vamos a revolver bastante. Entonces yo voy revolviendo y ahorita les muestro cómo va a quedar. Bueno, ya lo revolví, entonces vamos a echarlo así como en una bolsita. No pasa nada que sea grande. Para que no se nos seque, la vamos a doblar. Y vamos a meterlo por 10 minutitos o 15 minutitos, de 10 a 15 minutitos en la nevera. Entonces, espérenme, lo voy a meter en la nevera. Y yo como no lo dejo esperando, quisiera hacer una segunda parte, pero casi no me gusta. Hice un video de segunda parte, pero entonces no voy a hacer segunda parte. Espérenme aquí para ya meterlo en la nevera. Bueno, chicos, entonces ya pasaron los 15 minutos. Yo lo dejé 12 minutos. Y es que ya me está acabando el tiempo. Mi celular se está descargando. Entonces miran, ay Ashley, ¿tú por qué tienes ¿cómo se llama? De nombre Jacqueline Botello? Pues es que este celular que mi mamá lo puso el nombre de ella. Que es mi celular, que yo lo compré, que yo todo. ¿Por qué le pone el nombre de ella, güey? No mentiras. No mentiras, sí. Miren.
como quedó nuestro slime. Con el Vaporub queda un olor súper chévere. Si lo pueden dejar más, una hora, no pasa nada. Lo importante es que tu slime esté súper chévere. Bueno, chicos, ustedes tienen que meter su slime en una bolsita o en un lugar que no se seque. O sea, si lo meten en un potecito que sea con tapa, porque si no, se daña su slime. Chao, chicos, por favor denle like, suscríbanse y escriban aquí en los comentarios de qué color quieren que yo haga mi otro slime. Chao, muchos besos para todos.